Бына атайым мине остановкаға барып ҡаршы ҡаршы көтөп тора. Ҡаршы ибәл автобус бында килтереп төшөрҙө. Уже артынан баҫтырып килә. Сәләм әйт әле, атай. Сәләм әйт. Сәләм һеҙгә. Дианаларға тоже әйт. Диана. Диа. Самирушка. Эмилия. Эмилия. Приходи, приезжайте, встречать буду. Давай. Ни, шулай. Мынау ҡар хәтәр. Йә. Берәй сәләм әйтегеҙ теге ҡыҙларға. Тау-тау ҡарҙан сәләм. Эйе, эйе. Йә. Ҡыҙларға. Ҡайҙа күрәһегеҙ ҙә беҙҙе? Видеоға төшөрәм, атай. Һөйләргә. Диана, Видеоға ғына төшөрәм. Эйе. Самира, Эмилия. Һеҙгә күп сәләм ебәрәбеҙ Уразбайҙан. Өләсәйеңде ҡаршы алығыҙ. Өләсәйең бында бик ныҡ беҙгә ярҙам итеп эшләп китте. Киә китмә. Ҡайтып китеп бара. Эйе, Онотабыҙ. барып ҡына киләм, эйе, барып. Эйе. Өләсәйегеҙҙе яратығыҙ. Бына ҡара. Ҡалай йөрөйҙәр. Хәтәр, быны Уразбайлар микән? Йә. Бабушка, ну что скажешь? Дедушка себе не изменяет. Он опа, идет, встречает меня. Тормыш акылы, дөнья асылы, яралган атай А? йөрәгендә. Һин встречать итеп итергә сыҡтыңмы әллә? Атай йөрәген, Встречать итергә сыҡтыңмы әллә тием? Атай һине яратам тиеп әйтергә онотмағыҙ. Атайым тиеп, атайым тиеп, ҡосаҡлап алыуға ниәтем. Ҡосаҡлап һөйөүгә ниәтем. Ул ҡыҙҙар тыуһын, аталы булып, ата бәхетенә ирешеп. Это Донъяла барлыҡ ғаиләләргә Хоҙай бәрәкәт бирһен ҡояш. Хоҙай бәрәкәт бирһен ҡояш. С Новым годом, с новым счастьем, әсәй, атай. Давайте. Рәхмәт, Эйе, рәхмәт. Беҙҙең яңы йыл. Атай, бер теләгеңде әйт, давай. Һә? Теләгеңде әйт. Инде яңы йылдан ошолай матур итеп үткәрергә Алла бирһә. Эйе. Вот иң теләгем шул. Әсәй, һинең? Шул балалар белән иҫәнлектә, һаулыҡта 25-нсе йылда матур йәшәргә булһын. Эйе, иҫән, иҫән булайыҡ барыбыҙ ҙа. Эйе. Алла бирһә. Ура!